Nokphangni gosimung kwrwino khoroksa borokni jaga thaio chwng pherangni tower kaimani patimungno twiwi tungphlajak Udaipur Bonduar amchai. Patimungno sejawi phasalo tower kaijakmani bwskango lama kasuwi khadumani phunuk laikha YTF ni adongrok. Omorpurni Mokraibari amchaio organic fertilizer factory swnamjakmani patimungno twiwi uphla kaphla wnglaimani patimungni yagulo haino hai Udaipur Bonduar Satraiphang amchaio nokphangni gosimung kwrwino khoroksa borokni jaga thaio chwng pherangni tower kaimani patimungno twiwi tungphlajak Udaipur Bonduar amchai. Nokphangni gosimung kwrwino bahaikhe bini jaga thaio chwng pherangni tower kainani naikha pherang bedekni ojamarok, abono twiwi dorbar nogo bo case khlaimani koktwma. Aboni yagulo bini sanmung tongmani haikheno bini jaga thaio chwng pherangni tower kaiwi manglak hinwi dorbar nokni bwkhaktwi saklaimungbo rwmani koktwma. Phiya court ni dagimungno yasima phunugwi logio police tubuwi haino hai samung khlai phaikha tower kainai company ni adongrok. O patimungno sejawi phasalo tower kaijakmani bwskango lama kasuwi khadumani phunuk laikha YTF ni adongrok. Abo haikheno tower ni samung khlainairokno samung khlaiwi manglak hinwi samung mwthakrwi rwkha YTF ni adongrok. আমি ধন্যবাদ জানাই। আজকে আমরা এই সাঁতরাইপাং এলাকার মধ্যে আজকে রোড ব্লক করছি। এর কারণ, মূলত কারণ হচ্ছে দীর্ঘদিন ধরে এখানে power grid company illegally অন্যজনের ভিটে বাড়ি ভেঙে এখানে টাওয়ার বসানো হয়েছে। তার জন্য ওই যে মালিক, উনি হাইকোর্টের মধ্যে কেস করেছেন। কেস করার পর ওনার পক্ষে হয়ে high court order দিয়েছে, কিন্তু তারপরেও এখানে কিছু ইলিগালিভাবে পুলিশকে নিয়ে এসে বারবার এইভাবে ওনারা কাজ করে যাচ্ছে, ওই টাওয়ারে কাজ করে যাচ্ছে। তাই এখানে আশেপাশে যারা জনতা রয়েছে এবং এলাকাবাসী রয়েছে, তারা সবাই ওই কাজটাকে সম্পূর্ণভাবে ইলিগ্যাল বলে দাবি করে এবং ইলিগালিভাবে যেভাবে চলছে সেটাকে স্টপ করার জন্য আজকে এই মূলত আমাদের যে এক দফা দাবি নিয়ে আমরা যে আন্দোলনে সামিল হচ্ছি, সেটা গণতন্ত্রভাবে আন্দোলন চলছে। এখানে আমরা কোনো এই জায়গাতে পার্টির জন্য আসিনি। অ্যাকচুয়ালি যে ন্যায্য দাবি, ন্যায্য দাবিকে আমরা, ওনার ন্যায্য দাবিটাকে সম্পূর্ণরূপে সরকারের কাছে আমরা পৌঁছাতে চাই। কোন বিধানসভা কেন্দ্রের অন্তর্গত এটা? এটা মাতারবাড়ি বিধানসভার অন্তর্গত, উদয়পুর সাব ডিভিশন। আপনার নাম দাদা? আমার নাম বীরলাল নোয়াতিয়া, আমি YTF general secretary. Phasalni o patimungni yagulo haphangni bwkhaktwi bobo hai saktarmung naharjakno abo jorano kok sanai. Udaipurni simi Rajibni kokthum Chinkhorang.